Hi guys, mais na nilaga. Sweet corn. Sarap. Tamis. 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 Init. Init. Ayun, mga bata ito. Salad. Salad o salad? Kainin na. Si Daisy, Daisy Balbarona nag-friends ulo sa palo. Nagpalo siya. Sarap. Naglaring Daisy. Bisa na. Sweet corn guys! Mga untag sweet corn. Sarap. Bigyan mo na yun sila. Para di mag